Yo, monange xei! Primeru kuza, dja bu konxe Fanens? Ago N ta pergunta un kuza, na fin di mes, dja bu sabe izatamenti pa undi bu dinheru ta bai o e sinplismenti ta dizaparese? Pa kaba ku kel dor di kabesa li, nos komunidadi gosi ten Fanens, ki é un aplikativu di finansas pesoal intilijenti ki ta molda di akordu ku mo ki é bu trajetu finanseru, mo ki é bu altus i baxu finanseru, el ta molda, el ta studa-u el, el ta pripara-u el. Asi ki bo bu ta pode intende di midjór fórma kuzê ki sa ta pasa ku bu dinheru. El ta ben na purtugês, fransês i inglês. Bu tanbê bu ta pode skodje se é skudu, euru ô dólar. Isu tudu ta ben dipende di undi bu sta ta vive, sértu? Dentu di Finance tanbê bu ta pode organiza bu fundu di emerjénsia i investimentus na un só lugar. Skana kel QR code ki sta ta parse li na nha ekran, aproveita 45 dia di testi gratuitu i daki alguns dias nu ta ben skodje 3 algen pa ganha Finance na se móvel, konputador, whatever, para sempre gratuito ok premium till you die. Qual é pessoal, kel é bu nigga Jay Pires e kel é mais um Jay Pires React mo nanga xe e hoje nu sa fala di Da Ferreira el ki lança um música nta acredita me kizomba essa pensa era funaná ma é kizomba Da Ferreira el ki é um empresário cabo-verdiano na área de construção civil E tanbe ta ama múzika através di múzika e ta solta ses pérolas, ok? Nu ben odja li, nu ta da nos opinion sinseru e sen sensura. Let's go! Ya, kizomba. Oh, é dos lugar diferenti. Un dia algen purgunta. Modi ki N ta ama algen ki nu ka ta odja tudu dia. Yo, bu sa ta ama a distância, rapaz. Un dia algen purgunta Modi ki N ta ama Algen ki nunka ta odja Tudu dia Algen ki nunka ta odja tudu dia Ki nunka pode toka. Ya, yo, da nigga sa ta ama algen a distância Credo, rapaz, nhos é corajoso go Ami n'faze X bai bu ben ma ama a distância é crazy Nton, li sin, ami n'ta intende kes algen ki ta fla si Mo ku ta ama un algen ki ku ta tudu dia N'ta intende-s Ma tanbe n'ta intende kel otu ladu li Ki é, bro, amor é ka odja, amor é ka sô toka. Amor é algu ki bu ta xinti i ki ta ultrapasa kes bareras fízikus. Ok, let's go. Credo, yo nda mamá di fala gosi li, goddamn! Mar bunitu, ha? N ka ta ama ku mô, N ka ta ama ku odju. Oh, God damn. E fla basicamente kuza ki fla, yo, N ka ta ama só ku mô, N ka ta ama ku odju, bu intende? Ama ku korason. Amor é algu a más, bu intende? Más ki kel só toka i odja. God damn. I ku alma interu, yeah. Pa kel kuzê la vermelhu é kuzê? Yo, N ta atxa-l bunitu, ma N ka sai kuzê. Yo, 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 yo. Ta da pa xinti Muzikalidadi na un artista ora ki el ta dexa beat respira. Beat. Kel é bu parti beat. Parse bo so li sim beat. Solo na kel kuza, bu sa intende? Um beat ta respira, pamodi pessoal beat é parti di música, é beat ki ta faze kel música anda tanbe. Nton dexa beat da se parti, e li sim es dexa-l num solo top, nu volta-l nu txeka-l. Migo badja go lebi. I ami N ta fla Algen ki ta fala si E ka ta intende di amor Pamodi N ka Yo, yo, precisa yo. pa N Bu sa ku el mutu pegadu na mo dimas. Abo nhos tem propi o ke, ah? Palpa Ka precisa pa N xinti Pa N xinti N ta ama Yo, kel é bu mudjer, man nigga. Kel é bu mudjer, ah? Só ku coração Dá-me um mó pa nu bai Dá-me um mó pa nu viaja Pa longe Yo. Odja kel, oia kel mar la yo! Bon, ami go é ka fã di mar go, mi é fã só pa N odja la si. Yo, bunitu go. Ka drone foi sensível na panha kel kuza li, bunitu yo, top, credo. N kre faze-bu nha mudjer N kre faze-bu nha animal Oh, kel é Cabo Verde, kel parti la. Amor di lonji pô na nha vida. Yo, kel é undi yo? Yo, rapá, abo kel kau li na Cabo Verde é na undi yo? God damn! Yo, bunitu yo! Ka meste pa bu sta di pertu Pa nu ama Ka bali pena pa nu odja tudu dia Pa nu ama Dja bu mora na mi Bu ta mora na nha korason. Yeah, brother Sonário, eh? Yeah, é Cabo Verde, claro que Cabo Verde ta da pa odja na infraestrutura, também na chapa matrícula ali sim. Ma, yo, kel é na undi, rapaz? Yo, kel Cores, design, impressão, vídeo, fotografia. Ok, es ki faze. Bali, bali, bali. Bro, Da Ferreira dja ben na funaná, dja ben na kizomba. Uh, talvez el devia ben na otus tipus di, di género també pa sprumenta. Ma a el sempre ten stadu ta entrega kuzas di sentimentu e tal. Dexa bu opinion na komentáriu. Da kel power, komenta bro, komenta e fla-m la kual é, bu ten koraji di ama di lonji? Un amor wifi sen toka, sen konekta. Dja bu intende ki konekta ki N sa kre fla ko ten menti xuxu. Un grandi abrasu, é nos, one love!